Драги мои, јас верувам дека добро се забавувате. Имаме уште 10 добитници. Она што морам да ви го кажам е дека најголемите виновници за вечерашната манифестација се луѓето од Стендап Македонија. Тие се големи влюбеници во стендап комедијата и за 4 години успеа да ја подигнат стендап сцената на исклучително високо продукцијско ниво. Со 15 полни представи овде во Универзалната сала и 10 настапи низ Републиката кои што ги проследија, верувале или не, феноменални 40.000 луѓе. Можете. А сега одиме на третите номинации за вечерва. За најдобар клубски комичар во Адрија регионот. Да ги видиме номинациите. Номинации за најдобар клубски Адрија стендап комичар за 2013. Срđan Dinčić, Србија. Домагој Пинтарич, Хрватска. Перица Јерковиќ, Словенија. Најдобар клубски Адрија стендап комичар за 2013 е Домагој Пинтарич, Хрватска. Hvala Bojane, hvala Ivana, hvala puno, hvala Stand Up Adria Awardsima, hvala vama što ste došli, zadovoljstvo mi je biti ovdje, zadovoljstvo mi je primiti nagradu. Ne, znaš, kažu često da sam agresivan, da sam konfliktan, ali mislim si kak ne bi bio. Idem neki dan kod ove doktorice, idem po jednu jedinu uputnicu, uđem u čekaonicu i uđem unutra, dođem pola sata ranije da bi bio prvi, uđem unutra i unutra već sjedi jedna gospođa. I rekao, dobro, kad si ti došla? Ali dobro, ona sjedi unutra i sad sjednem, tek šta sam sjeo, nisam ni sjeo, ulazi druga gospođa i kao, ona je bila prije mene, ali otišla doma nešto pojest. Rekao, koji dio u čekaonica ti nije jasan. Znaš, ali vidim da je rok ističe, rekao, jebi se ovdje prije mene, znaš, tek što je ona sjela, nije ni ona sjela, lazi još jedna gospođa i kao, i ona je bila prije mene, ali otišla nešto na poštu obavit. Znaš, rekao, da, bio sam ja tu u petak, ali sam otišao doma prek vikenda, jeba, znaš, Hvala. Sad jednom mjesečno ulazim u čekaonicu, evo me, znaš, ako treba mi šta je mjesec, Ne, ali isto užasno me smetaju ljudi koji šeću pse, ja imam psa, šetam psa, ali kad god prema meni ide neko s drugim psom, uvijek pita jel dečko, jel cura da se psi ne potuku, na 10 metara od mene dođe čovjek sa psom i pita me kao, jel cura? I ono kao, nije, nego? Rekao, ne znam, pogađaj, evo, jel bi koristilo da ti kažem, znaš, ne djeluje mi, evo, znaš, kao, hvala.